La ilaha illa Allah. Ngarando rawalile dini. Naam. She mdrumshe waho nge mwade mdziro hali. Redjeyi wende wamkelentsize. Iyo ibada nkuu. Ke mdrumshe ngena tabu, wende wamkelentsize, umrégler situation yahahe. Ke mdrumshe waho nge mwade, wende wamwangaliye yahundre unono. Enda wamredjeyi ba iyo ibada nkuu. Redjeyi mdrumshe waho ndo wamkelentsize. Sisi ngaridjo urenga ye place inu, riwanile dini, yapvo ngawe pvwadzima na sihero. Allahu Akbar. Wa pvamoja na wasi hero. Subhanallah. Fundi na rendzatu. Raha nidjendeleya. Umna ndrongo mtiti, bo fwendelea, tsama mwendelea, ukanga swari mweze, wana badurwa neza hundra Ruqayya, ze ntsihu zinu, za ho mwezi wa Ramadhan. Raha nidjendelea ndo kamna suala mtiti nimtreya. Inga mwisho ule suala ilo kamtwishiya. Uwo mndru wando yawanile dini, nde nkodo ya mwando, yambwao Badr. Ghazwatu Badr. Iyo nde nkodo ya mwando harimwa Usilamu. Haina mndru ngu tamani yake yapvo. Haina mndru ngu tamani. Nyi ndo ishoka ndo wana wa Badurwa. Nyi ndo ishiya zila, wana wa Badurwa. Nyi ndo ishiya. Mkuda ritsanganye pvadzima no wana wa Badurwa. Nyi ndo ishiya wana wa Badurwa. Ni wandru wawanile dini handani harimwa ummati unu. Tsi ndo kamza. Iyo nde nkodo pvoko haina mndru wawatso bushirwa ndepvo direct ndo harimwa nkodo iyo. Badr. Iyo nde nkodo ya mwando. Première chose, ndo wawanile dini. Wawo watso ambilwa kana mfanye izo mwandzao. Ngamdjo ndjambe woni. Ewa, uwo mtrume hatso wambiya, Mngu nde ambiya mtrume, ambiye maswahaba wawane nkodo iyo. Ewa kawanga, tsama mdjo, djuka wona zabari. Combien personnes, tsasi ngaridjao. Wawo Mnyezi Mngu hatso wambiya uka, na mfanye izo mwandzao, ba ngamdjo ndjambe woni. Ye, wawo watso libéré wo. Randzu wo, e nkodo yahisa, Mngu hatso wambiya, hambiya mtrume ka ambiyo wandru wa, kawane nkodo ya Badru iyo, ukana tsisa tsi wasamihi, tsisa tsi wabushiriye mbepvo, if'alu ma shi'tum, na mfanye izo mwandzao. Haina mdjo kandza na mfanye, iza hena mke garanti uka msa ngamdjo ndjambe woni. Yewa, kapvatsi shuwa, Mngu hawambiya ngamdjo ndjambe woni. Yewa, na wafanye madhambi, watsifanye madhambi, na wafanye djau, yo affaire hawo. Sha Mngu hamba ngamdjo ndjambe woni. Kapvatsi shuwa. Subhanallah al-azim. Allahu Akbar. Ye, wawo direct, wambiya ngamdjo ndjambe woni. Yo wana wahe Badru. Sha, wadjo udjo wafanye mbi, no kwadjafanya tsena. Wazingare mbi, Mngu hadjuwa ka kwana ufanya ze mbi izo tsena, hatso wabushiriye mbepvo direct. Hamba na mfanye izo mwandzao. Subhanallah. Fundi na rendzatu. Haizo, apvo ngodjo ka inu tsi nkodo ya mzaini mndru ngwandzo yende. Uthmani hadja ngwandzo yende. No mtrume hamba enda kalentsize mwana. Mdrumshe waho. Tsi ndapvo ka weyi mwana wa mtrume, bahi, la. Badi mtrume hadjo djo ambiye wanawashe wamkelentsize. Narelewe ndro. Yambiye mdrumme wahe mwana kandzo rende rawanile dini. Kwa uwo Uthmani. Kwa wanawashe walo Madina. Mtrume hadjo djo ambiye wanawashe uka na mwende mwakalentsize Ruqayya. Sha mtrume hamba enda mkalentsize wo mdrumme wahe. Allahu Akbar. Yapvo raha nidjenda, mtrume ngurisomeso ndrongo nkuu yapvo. Dje, ngurisomeso responsable nkuu. Nkuu. Yo dhwamana ndziro. Akhadhtumuhunna bi amanati llah. Hauka wakati rilola wo, pvala ngarinikiwawo e mdrumshe wola, hele kalima la Mungu. Ngarambilwa uka, huhalalishe mwanamshe, he kalima la Mungu, bi kalimati llah. Yapvo iyo ndrongo ndziro. Yapvo sarinike. Yapvo heni si mdrumshe yalo mwade. Mdrumme utsona haja. Bahi ze mbingu zo utremble. Heni si mdrumshe yalo mwade. Mdrumme utsona haja. Wamdjuliya shawiri, watsaha docteur, watsaha mbarongo, watsaha mapesa. No yapvona. Basi ze mbingu zo udo rinde ndo djao. Yaani, itso djandza zihwamiye, bo mdrumme. Na apvo masikini, nendelee, ngodjo kasi usi wa Komori, Wangazidja, Wandzuwani, Wamarumwani, le dhambi ilo ngasinalo, wendji. Dje, ngodjo parisa mdrumshe nge mwade, pvala ze bwade zahe zila, zitsombakiya yeshe. Mdrumme katsina haja. Ewa, uparisa mdrumshe ngena problème pvala hata kantsi pvala ngutsore mazisabu ya 500 euros, omaladjo ka uzihundra, ne mdrumme ngenezo, mdrumme ngudjuo, ne pvale mdrumme kantsina, katsufikiri uka ende yamrégler problème ile yamtsashe ze 500 euros zila mnike. Sha pvala hamlawa, définitif. Endeleye kiswa, amwendelee, sha, ne mana yahe kiswa, rido hima rirenge ze exemple, rihundre faida. Rihundre faida, sha tsi ndo kana mbe kiswa bahi, ripvire zise, la, ngarambao, riditsena rudo ziyamba, rirenge ze exemple ne ze faida, watukufu. Sha, ngamwandzo mtowe mna exemple nimuzise, nika kweli ngamdjo ta djimbo ala kaufu izo kweli. Ngamdjo ta Commentaire yapvo mnike pourcentage. Na mtsonike mna pourcentage, kabo fungi ngawe na haki 20%. Au ngawe na haki 30% le suala lile. Au ngawe na haki 40%. Na mtsonike mna pourcentage yapvo. Harumwa le suala lile. Ngodjo hundra ukana, Mtrume ngwambiyo Uthman ibn Affan uka enda yakelentsize mdrumshe apvo yalo mwade. Na wandru ngondo wanile dini, heni mdru ngutamani ahundre. Na pvo contraire sisi zama zinu, ngodjo parisa wandru washe, umalahoni, mdru ngena problème pvala imbaki ya yeshe. Nge mwade, pvala uwade ula waha yeshe. Ye mwana nge mwade, pvala uwade ubakie mdzadze yeshe. Ubakie mdrumshe ula yeshe. Ye mwana nge mwade, pvala mdrumshe ndo ufikiri, yamdjo kahundra vero ndaku, yamdjo kahundra sairo ndaku. Sha pvale mdrume ka ikalo namba hadja na. Mabala madama wahundru maele wali pvala basi. Wahundru ndrovi wali pvala basi. Wahundru mabawa wali pvala basi. Sha, yapvo wadjo kamile mdrumshe ngami mwade. Udjuwa ka ngamwandzo nende lapitali. Udjuwa ka ngamina, yapvo, ani, wapvo ngotso nu hafilani zao. Kutsudja wahafili hawa kantsi wanidjula mba shawiri uwade unu. Wanidjula mba shawiri ele dalao. Wanidjula mba shawiri uka epvanu ede sairo mdjo ke hundra dahupvi. Sha pvala basi. Madama ngapvo maele ho dahoni wali, pvale zadunga pvale tsamfera. No, tsi djao, tsi djao. Mtrume haredjeza Uthmani, hamba enda wamkelentsize, umwangaliye uwade, eza mhundra uke yapvo. Udjuwe, enamna yaliyo. Yo ndo Usilamu, na mtiniye Mtrume GM spécial, mumswaliye mwambe Allahumma salli wa sallim alayhi, mriditsa na mumswaliye harimwa commentaire ne hanywanye no ulime, hauka Mtrume mndru yawona, ndro, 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 Mtrume mndru yawona hali, Mtrume wo nde mndru harimwa e makalima ya mwiso, wakati yakahufa, yamvumbuwa ninyi wanawashe. Ye discours yahahe ya mwiso yakautola o Waisilamu, haridi hamda ili ya ninyi wanawashe. Bufu. Endelea ze habari zaho wana Badru, ngamwendelee, sha mtimize mna pvo, mnanisamihi, mnisamihi, ntsidjo mba mna twafijo, shele, shele mna tsudo, tsongeza tsiredjeze. Ntswadza ndo répéter. Ye discours ya mwiso, Mtrume yakautolea wo umma wa kiislamu, yambwa khutbatul wadaa. Nde khutba ya ulaha, au revoir, yambwa khutbatul wadaa. Mtrume nda hedji, hakauhutubilia wo, le twaifa wo umma, plus ya 5000 personnes, masahaba, hakauwahutubilia harimwa eshiwandza sha Arafa, hamba ntsina wonana nanyi tsena. Mtrume hamba ndrini, na mwishe izo namwambiyao. Ba ntsi swiri, ntsi swiri, kamdjo onana nanyi tsena. Umwaha manda unu, usiku wa manda unu pvanu. Apvo Mtrume hakaula hauka basi ngondo ya hafe. Basi harimwa e discours iyo, hadailiyo wanawashe. Yo nde discours ya mwiso Mtrume hadailiyo wanawashe. Pvo Mtrume yafa wo tsena wakati yakaudja fe, eroho ngiyo pvanu ngendo yalawe, Mtrume haridi hadailiyo wanawashe. Hawadailiya, ye hambadje. Na mumswaliye Mtrume randzi, bo wadzadze hatru. Na mumtiniye Mtrume GM spécial hata mwendjeze. Na mpartage video inu mtamaniye mwandzani watru Mtrume Muhammad. Na mpartage hakwe video inu. Mtamaniye Mtrume. Allahumma salli wa sallim. Fundi endelea, tsama mwendo. Subhanallah. Allahu Akbar. Ye discours ya mwiso Mtrume yakaurongoa, basi harimwa e discours yo hamba ukana. اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمانة الله. الله. اتقوا الله في النساء. اتقوا الله في النساء. اتقوا الله في النساء. اتقوا الله في النساء. Wo Mtrume hahutubilia le twaifa hamba, namre Mnyezi Mngu harimwa wandru washe hanyu. Namre Mngu, mtsiwarende nayi. Namre Mngu, mtsiwarongoze nayi. Namre Mngu, mtsidowataabisha. اتقوا الله في النساء. Namdora Mngu ho usoni mwa wandru washe hanyu, mtsiwarende nayi, mtsidowarongoza nayi. Allahu Akbar. Wo Mtrume nde uhusiye ule twaifa. Yo discours ya mwiso Mtrume nguhutubiliyo wandru. Ngutsodailiyo wanawashe hatru. Ngudailiyo wadzadze hatru. Ngudailiyo wandru washe hatru. Ka, yeah. اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمانة الله. Hauka mwarenge he amana Mngu yamnikani. Nele kalima la Mngu. Izo na mwangaliye ndo. Allah. Ya salam. Basi dje uharimwa Mtrume pvo yafao, makalima ya mwiso ya pvwendo ya hafe. Ndapvo Mtrume alo harimwa sakaratul mauti ngufo. Mtrume ngutsoamba, الله، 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 الله في النساء. الله، الله، الله في النساء. الصلاة وما ملكت أيمانكم. الصلاة وما ملكت أيمانكم. Mtrume ngutsoamba. Ndapvo Mtrume ngufo roho nge pvanu ze douleur. Ye sakaratul mauti mdjili ya stabiha. Mtrume ngutsoamba, الله، الله في النساء. Ye wandru waume, namdangaliya ndro wandru washe hanyu. Na mdo warongoza wandru washe hanyu, mtsido wadeya, mtsido wataabisha. Allah, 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 fi nisa. Ye wandru waume, na mdo rongoza wandru washe hanyu. Na mdo warongoza wandru, mtsido wadeya, mtsido wataabisha. As-sala, mzingare swala, wa ma malakat aymanukum, no wandru mwawamiliki ho malahoni, mdo warongoza wandru, yaani wala mwawaka wamiliki wakati uwo, yeka hama ni ma malakat aymanukum, raka umiliki mndru, ama mndru mshe sha tsi mndru mshe wakati uwo, wa ma malakat aymanukum. Hayizo Mtrume ngutsoredjeza, Allah, Allah, alaikum fi nisa, Allah. Subhanallah. Ambese Mtrume, ntsomba ambese, hadjuwa uka wandru washe ngwadjoka utsimbwa kufuru, ngwadjoka urendwa nayi, ngwadjoka udo traitewa nayi, ngwadjo udo udeziwa, ngwadjoka usouffrance, ngwadjo urantsiziwa ze ndrongoo, yaani mndru katsudjuwe mwana hali ya ukadjala, hawa halala ukadjala. Yaani, hama Mtrume, hatsuonesiwa ukana, owanaume ngwadjoka unika souffrance owandru washe. Mtrume ngutso wadailia tabu ya fawo. Yaani, ntsudjuwa sha yo nde namna mimi nime imaginer o mimi. Ntsudjuwa izo Mtrume yafikiri, sha mimi namna ni imaginer o, hama Mtrume hatswani, haka usikiniya ze tabu mdjoka honesiwazo. Mauri Mtrume ako wavoreha ze tabu mtsonesiwao na watru baba. Mauri Mtrume haka utabiha ze ndrongoo izo, zimtabisha hama haonesiwa ukana, besi pvanu wanaume ngwadjoka utabisha wanawashe wanu na uwatraiter nayi, na uwarongoza nayi, na uwarendadje nayi, na uwa, yaani, bese ye hawono ze ndrongoo izo, Mwenyezi Mungu nariauni, yarisamihi sontsi pia. Mwenyezi Mungu yadjaaliye wandru warenge ze conseils zinu za Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam, narenzatru. Hauka ngasi harimwa za fundi narendeleze habari za hula, riwone Mtrume hambiya Uthman, ende yakelentsize Ruqayya, riwone ze habari za Badru, bo watukufu wa kheri wa imani, ezidjoka udjiri. Ye Ruqayya ezidjoka humhundra ndazipvi, tsasi ngaridjao. Eza hundra Ruqayya, tsasi ngaridjao bo watukufu. Ngarendele. Sha miongoni mwa ze ndrongoo ziko hunerve, ngapvo wandru warontsiyo wandru washe hawo. Bofu, ngazidjiriyo. Yedjo haraya ze ndrongoo izo wakati hunu duniani. Sha izo ngazidjiriyo Wakomori wendji ngwazifanyao. Wandru warontsiyo wandru washe hawo wanika ze twalaka za barindi. Bari mdrumshe wahe, ngudo pvamba hindru mdzadze wahe. Hari mdrumshe wahe, ngudo pvamba hindru hawe hila. Hari mdrumshe wahe, ngudo angala mdzadze wahe. Hari mdrumshe wahe, ngudo angala mbaba wahe. Apvo izo ndrongoo za kamili mdrumme katsudjibiwa, ngazimdérangeo, pvo mdrumshe wahe yapvo mdzadze wahe mbwayi. Pvo mdrumshe wahe nusiku, pvanu misuku tsondza umbe mbahitru, ayi, ye ngwandzo, badi nusiku ngaritsungo hula pvatru. Yapvo rilawo pvaho watsile. Ye pvanu ngotswandza le tunda, kutswandza wo mrunda. Pvanu kweli besi, pvanu Mtrume haziwono ze ndrongoo zinu, haka urisikini, haka usikini wanawashe. Pvanu Mtrume hatsoka umsikini yani, wallahi lazim. Ngotswandza le tunda. Sha utsiwono mrunda. Ye pvanu le tunda, elo lilanda, uparo na tunda lalo mbinguni la dzuba, hau pomu lalo mbinguni, badi lo lizalwa tunda, lizalwa ni mri. Nisipvendza tunda, be tsisipvendza mrunda. Eyapvo le tunda ilo lilanda, ilo lidjizaya, ani uli ukada djizaya, kapvatsi mdru adjizaya, wazalwa, no mfumo waho mbayani na souffrance na tabu, pvanu emana lo mdrumshe waho, ndapvo yazalwa. Ipvanu adjoka mdrumshe waho djeka kadjazalwa. Ipvanu emana lo mdrumshe waho, ndapvo mdzadze wahe ya résister no mfumo waho mbayani. Yatswenda yatowe mwana uwo yalatsa. Yahundre madhambi yaho. Pvanu emana lo mdrumshe waho, ndapvo yangaliwa yalo mtiti yata yaka ushanje wa kushu. Mdru yasubira ne mavushe yaho, yahe mdrumshe mwana uwo. Mdzadze wahe yasubira mavushe yaho, yamshanje kushu, yamwangaliya, yamlekeza, na tabu, na shida, yambahara, yamlisa, yamwangaliya, yasufre, hata yamwangaliya yahuwa. Emana lo mdrumshe waho, ndapvo mdzadze wahe yatsumrantsi, yaliwa ni nyoshi, yaliwa ni mazetwani, yarengwa ni makalivoshi, yarengwa ni makaliboshi, emana yadjalo mdrumshe wa mudjifahari, okali mdrumshe wahangu, badi ndapvo yalelwa, ndapvo yangaliwa, ndapvo yapangwa, ndapvo yalekeziwa, ndapvo yangaliwa, yahifadhiwa ne maduyi, yahifadhiwa ne mazetwani, hata yadja yarendeha mwanamshe walo mdrumshe, nde mana wowo mlola bo mkana baraka. Ehe, eyapvo ngotswandza ye mdrumshe uwo, sha kutswandza yampanga, kutswandza yamlela, kutswandza yamzaya, kutswandza, eyapvo dje. C'est quoi ça ? C'est quoi ça, allez ? C'est bizarre. C'est bizarre. Bizarre. C'est bizarre. Hayizo, miongoni mwa ze tabu ngamdjo unisamihi, ili rendeleye darasa ye kiswa, ngamdjo unisamihi, miongoni mwa danger, ndo wandru, wamana unu wandru washe hawo, watswandzo wandru washe hawo walauliye wadzadze hawo, wawapvemba hindru. Au mdru alauliye mbaba, yampvemba hindru. Yani, subhanallah, yapvo usilamu djani. Mkutswandza mdru atsodo hula nene mdrumme, sha mdzadze wahe mdrumshe atsile mba hindru. Mdzadze wahe mdrumme atsile mba hindru. Mbaba he mdrumshe atsi lemba hindri. Mbaba he mdrume atsi lemba hindri. Yapvo djeni. Yapvo usilamu ndawe, yapvo ubinadamu ndawe. Subhanallah azim. Narendza tu bo fundi, tsheleze baba. Hayizo, Mtrume swalla sallam haruhusu Uthmani ibn Affan. Uthmani aredjei ho dahoni. Hende hakalantsiza emdrumshe wahe Ruqayya, mwana wa Mtrume, na pvo nge mwade ndrondrondro. Emaswahaba wasa wadungana, ngwendao oharimwa eshiwandza sha Badr. Wasa wadungana, ngwendao harimwa eshiwandza sha Badr. Emaswahaba kwadjaka udungana wendji, apvo ngapvo wandru walo Madina watsuhenda, hauka kedjaka obligatoire. Hauka kwadjadjuwa ka ngwendo wawane nkodo indji. Baanda emaswahaba wasa wadungana ngwendao. Ye maswahaba wanu waroha ze ntsiku zinu. Zinu mwezi 12 ya Ramadhani, wandiso roha hwenda harumwa msafara. Randzi nde mwezi 12 ya Ramadhani, yo rangu leo, partir ya leo, ze ndrongoo ngazidjoka udjiri mwezi 17, 17, sha wandiso roha. Emaswahaba wadungana, Omar ibn Khattab nge yapvo, Abubakar Siddiq nge yapvo, Ali ibn Abi Talib nge yapvo, Ali nge yapvo, Hamza nge yapvo, Abu Ubaida, ndo tsoke maswahaba watimu 414. Ngapvo hadithi zamba waka 418, ngapvo zamba waka 414, ngapvo zamba waka 413. Yapvo ili rirenge yedjoka mwafaka, khairul umuri awsatuha. Eka iri ya ndrongoo mdru tsorenga zo pvuhari. Utsirenge wala wamba nde indji, utsirenge wamba ne mbapvi titi, mdru tsorenga ilo pvuhari. Yapvo ngarengao ye 400, ya ngarengao ye 314. Ngapvo wamba 418, ngapvo wamba 413, owendji wamba 414. Apvo narenge ilo pvuhari. Yapvo ilo pvuhari nde 314. 314. Wawo ndo wana wabadurwa. Wangapvi bo fundi? Owana wabadurwa. Owana wakauwana ye nkodo ya Badr, nde nkodo ya mwando, wandru wakauwaniliya ye dini, eka wandru wakawashindwa, apvo usilamu basi utsodjohisa. Eka mtrume haka haulwa, ne maswahaba wao, apvo kapvadjadjoka usilamu. Ye udja udjandja utse, kwa wandru wakaudja weneze dini. Inde nkodo ndziro harimwa dini. Hayizo, harimwa usilamu unu, harimwa umati unu. Yapvo wakaya 314. Wandru wao, wadungana na mtrume, wende hata ho ndziyani. Ze formation zishandje ho ndziyani. Rakwadja washila harimwa eshiwandza sha Badr. Waroha wandru wende wawaswilishe wandru wa Maka. Uka Muhammadi hasa haroha. Ndo mwezi unu wa Ramadhani. Ndeze ntsiku zinu. Mwezi 12 ya Ramadhani. Wenda ye 13 ya Ramadhani. Muhammadi habaliya wandru wahahe tsena ngwao wendji. Wakaliliya Abu Sufyani, warenge ze mali zaho wandru wa Maka, wendzao Madina. Pvahe Abu Jahali, hauzisa ye mndru, e ngwao wanga. Hambilwa ngwao 300 quelque. 300 quelque, 300 na mna hindru. Abu Jahali hamba, basi ngaridjo baliya plus ya 1000 personnes. Ngaribaliyo majeshi wa 1000 personnes. Wo ngwao 300, ba ngwao 314 djao. Kuto 300 quelque. Pvaha Abu Jahali hamba, basi ngaribaliyo majeshi walo na nvu, wadjo ukaya 1000 plus. Shihwi naye. Hauzisa. Pvani mtrume kadja préparer nde yawane nkodo ndziro, pvani mtrume hatsopanga, yende yagabili wandru walo 40 na 100 personnes, warenge ze mali zahawo wadhulumiwa, maswahaba, wadjizao Madina, mtrume kadja djipanga, kwadja djipanga wende wawane nkodo ndziro ndziro. Izi ndrongoo ndi maana ka, intsi ndrongoo nyangu, mwezi wa Ramadhani, ze ntsiku zinu, ze ntsiku nyitukufu, zakaudja ziheze dini, ziheze usilamu unu. Mtrume salama, raka tsudjo mba habari zindrongoo za mtrume katsuzidjuwa. Mtrume katsudjo mba habari. Abu Jahali hauzisa, ehe. Ye wandru wao. Ye ze shevali wazibaliya, ndambwa fursan. Nda wala mahodari ya uwana harimwa shevali, wahambwa nde mashujaa. Hama nda pvasa eke linu, uka ngarundru harimwa nkodo sha, ye mashujaa wa ili wako uwana ndronda wa, wahambwa nde mafursani, wala ko bala ze shevali. Wao ukana shevali, wado uwana harimwa ze shevali, wao nde mahodari, wadungo rambiyo, pa, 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 wairwariye milima, weheya, wahambwa nde mafursani. Halafu, Abu Jahali hauzisa, ewe ngwawona mafursani wanga, wandru walo na mashevali wala mahodari. Hambilwa ngwao waili basi. Waili basi. Ye mdzima, ngwona wandru waili basi. Al-Miqdadu, na Zubairi, na wao waili basi, ndo walo na ze shevali. Abu Jahali hamba, basi sisi, ngaridjo baliya plus ya 100 shevali. Za ma spécialistes wa uwana nkodo, ngandzo wake plus ya 100. Saint-Cheval, za ma spécialistes wa uwana nkodo, danger. Isa bari ndje Abu Jahali. Mtulie mwishe mnara Abu Jahali. Abu Jahali uzisa, كم عندهم من الإبل؟ Engwa wona ngamia nga, ze ngamia wandru wapvahize shahula wadjo kahula, ili ni contrôler omsafara wa wandru wendo wafanye. Ike shahula shao ngadjo hisa ndi, ntsu mbili ndraru ngadjo hisa, re contrôler. Engwa wona ngamia nga, mlongo na ngamia mbili ndraru nne ntsanu wa useti, wana ngamia dja wapvahiza shahula. Wana ngamia washashi wapvahiza shahula. Abu Jahali amba ngamtowo ngamia 70. 70 chameaux zipvahize shahula na mvinyo, mwende mwahale, mnwe, mfanye ze ndrongoo zidjoka udjiri usiku wa leo. Abu Jahali amba towa edeka. Hamba amtowo ngamia 70. Izo tsitowa basi, ntswandza mndredjeziwe. Izo ntsumwa zimani, wala ntswadjirisa. Izo nisiwa pvatsu wandru wa Maka. Ze ngamia izo, ne shahula shidjo upvahizwa harumwa shenga, ngodjoka ngamia, wandru upvahiza shahula shindji. Ngamia ushinda rwa yetsoka magari, ngamdjoka ngamia yetsorwa ya urwa zindjira hana gari. Ngamia, umndru mwendza mvu ngamia. Hambe shahula shidjo upvahizwa harumwa ze ngamia izo. Ne mvinyo, wandru wadjoka hunwa pia le jeshi ilo, Abu Jahali amba izo ngamtowa, tsirenge garantie, 70. سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Haya. Haina zavumbulwa hula Abu Jahali ngutswendjeza, hendjeza ha triple. Hindu, mdrumshe Abu Sufyan. Hamba, na tsi basi, ngaribaliyao wandru wazade, na wanawashe. Rike ho dingoni mwanyu, ridoreme magoma djao. Nyinyi ngamwendao, Hindu amba, mi ngambaki Maka. Ntsuhudja. Sha ngamprépare délégation za wanawashe. Wadje wado mremeyani ze ngoma na humtiyani kurwaji, ye mission leo itimu. Hindu hamba na mundjiliyo wanashe wakuta kurwaji wa ambiance. Wadje wadunge le jeshi, wake ho dingoni, wadorema ze ngoma ne matari na utiya ambiance, wado watiniya kurwaji, ngasi ndanyi, ngaridjo mdjibizani, eka mtimizi ze ndrongoo zinu, mredjeyo malahoni Maka leo, ngaridjo mdjibizani, si wandru washe hanyu, si wanashe wa Maka, heni mwandzao ngasi pvanu, ngamdjo urirenga, bure, djau, fidjo. Basi, Hindu hamba na mprépare wazade wema wema, wahele ambiance, wadje wadunge le jeshi, wadje wadote haiba, wetiniye wandru wa Maka le haiba. Maka isa iprépare wa officiel. Leze ntsihu zinu, mwezi 12 yaho mwezi wa Ramadhan. 12, hwenda le 17 Ramadhan. Ye Maka isa iprépare wa total. Ranashe, ranaume, haina mhodari wa wana watsawa. Yo objectif indi. Ze habari mtrume, yakatsudjomba habari. Wala Abu Sufyani, ze formation zimwaswili. Uka pvanu Muhammad no wandru wahe, wadungana ngwadjao Badru, wadje warenge ze mali zahawo izo, wendao Madina. Pvaha Abu Sufyani mndru intelligent, hashanje ye ndziya yapvira. Eka hakandza apvire hunu, ashanje apvire ndziya ndro adje kadjapvira harimwa place ya Badru. Pvoko Badru yo nde place wandru wapvirao shiwandza, wandru wapvirao harimwa omsafara. Wandru ngwapvirao yapvo. Halafu mathalan uka, ngwandzo apvire pvanu adjao. Pvala Moroni adjao yapvire. Waono uka, hopvira hunu Mtsanganire he adjao. Na pvo ngo upvo adjao yapvo ngwadjo riparisa. Walo magudjungu adjao, exemple. Yapvo narishanje rende rapvire hundrwadji. Ripvire daho. Ripvire hula Zadju, rende redje tsena, redje hunu Badenani. Rende rihe hula dju hula, rihe hula Goba dju, ripvire Shindoni Shambwani. Riheleza hula Hadudja. Ile namna Abu Jahali yafanya. Uka, yapvo ritsipvire hunu, wala Muhammadi wapvira, watsidjo riparisa, Abu Sufyan hashanje apvire hundrwadji. Yapvo ye hadisi isa. Ye hadisi isa. Ko hula mtrume wendao tsi ndo hawala Abu Sufyan yaliyo ne zemali. Yapvo ye hadisi ibidi kayihisi. Ze habari ziwaswili Maka uka Abu Sufyan hapviri, kapvatsi tabu. Ndena wala délégation, wasa wapviri hundrwadji, wendao sha Misiri, wende wakahule zindro, pvo Muhammadi kana waparisa. Abu Jahal amba, non, non. Iko tsi ndiho riliyo. Ewa. Ewa, no kamtsu programme mwende mwa garder ze mali izo zandzo zirengwa. Non, iko tsi ndiho riliyo. Inu chance rakahilinda. Rikaulinda mna provocation. Wa Muhammadi no ndro hahe. Ili rizingare mba pvondze, ritimize dini yahe iyo itsihe dju tsena duniani pvanu. Rikaulinda mba shisa, rakotsaha shisa tu. Rakolinda shisa tu, be karakopara shisa. Rikautsaha mba ndrongo ridjo hiparisa, mba pvondze rizingare pvanu. Ili ridjuwa huwa Muhammad yafe, riwe wandru wahahe piya, ra Abubakari, ra Umari, ra Uthmani, ra fulani, ro wandru washe hawo, ngaritsingo huwa ritimizi, rende hata Madina, rende radjomo wo msihiri uwo. Re dini yahe iyo itsiheza dju tsena. Bahi pvanu nde mba ndrongo raparisa, uka ngwandzo wadje waziye ze mali, na pvo izo zahe maswahaba wadhulumiwa, sha Abu Jahal hamba inu rikautsaha mba ndrongo wo, ili riwaparise, ridjo utowa ye dini inu itsihezwa duniani tsena. Abu Jahal, wandru wasa waelewa pvasa ye objectif. Uka pvahe objectif, tsi nda ila délégation ila, she objectif nde dini nde tsahwawo, mtrume nde utsahwa, e maswahaba ngwatsahwawo, na weka waulwa wafuke na uhisa, sha ngwadjo ucontinuer hata wadje Madina. Wadjo ucontinuer hata wawaswili Madinatu al-Munawwara. Mtrume sallama, wasa waroha ngwawo ndziani. Pvala wahantsi mndru yake dhwamana ya doswaliza, yake dhwamana Madinatul Munawwara. Wahantsi mndru mfumatso, yaka usoma Qur'ani ndro, yaka udo wadhini, ndena Bilali. Bilali ye wadhini alfajiri riswali, ngapvo wo pvaha yaka udo wadhini tsena. Yado hambwa Abdullahi ibn Ummi Maktum. Wo swahaba ndo hirwa Abdullahi ibn Ummi Maktum, wo mndru mfumatso. Mtrume hamuhantsi responsable, ngodjo ka dhwamana Madina, udo angalia ze habari zo msihiri na izo piya. Sha mtrume wenda hata ho ndziani, ze fikira tsena hadja zasa tsena. Ayi. Ula mndru mfumatso, nguswalizo, eka wadjaza uwana, eka wadja nkodo, eka wadjiliwa wandru walo Madina wadjiliwa, na pvo sisi zendza nvu riroha. Ali tso inga ridungana uriroha. Abubakar Sidiki tso inga roha. Umar bin Khattabi tso inga roha. Hamza tso inge pvanu. E maswahaba wendza nvu bila piya roha. Wala ulo hula urenge dhwamana, mtrume hantsi Abdullah bin Maktum, mfumatso. Yeka pvatsodja wandru wadjiliye wandru washe hatru hula, au wadjiliye maswahaba walo hula, ye ngwadjo kufanya. Mtrume hambiya swahaba mndru adja ndo hambwa Aba Lubaba. Hamba ya Aba Lubaba, redjeyi wende warenge ze dhwamana hula. Wo swahaba pvahe mwendza nvu ndro ndro ndro. Hado hambwa Aba Lubaba. Fundi redjeza le dzina, na mumtine dje mu spécial. Aba Lubaba. Le dzina wilo ngotsona ye Lubaba. Apvo ngotsona baba. Baba huyo, baba. Ngotsona ye Lubaba. Ngotso santi kawaida mbaba. Waheze Lubaba. Waheze nvu, no ushujaa, no usubuti. Aba Lubaba. Ngotso santi le dzina baba. Kaudo shiya, we mbaba hatru, ngoshiya we mbaba ni baba, papa. Ye Kiswahili mndru amba baba yao. Yaani nde mwendza nvu wahawo, mbaba mwendza nvu ndo no hambwa Lubaba. Hayizo apvo ngotsona le dzina wilo, mtrume hambiya swahaba ndo hambwa Aba Lubaba. Ya Aba Lubaba. Na mumtine dje mu spécial le dzina wilo kalo udjibiza djau, Aba Lubaba. Le dzina wilo mndru kudo djibwa djau, mtrume ngutsunguo mndru, yamredjeze Madina, yende yangariye hula, yarenge ze responsable, ze dja fidjo, le dja haiba, ze habari. Mtrume sallam hamredjeza. Mdjo nisamihi. Fundi na rendzatru. Utsidjoka hu, mndru atsudjo do tremble baze ndrongo ngazidjao, ye haiba pvahanda pvo idjao ze ambiance ngazidjao, shele ndo angalia ze minutes pvanu, ewa ze minutes ngizo, shina rendzatru, bo fundi. Mtrume wasa ngwendao, hasa redjeza Aba Lubaba, yende yarenge ze dhwamana hula. Fundi ntsu tremble. Na miongoni mwa izo ndrongo zanishangaza, harimwa ze membre za Erdarasa, tsere wa membre, waka uparticiper, yo hambwa membre tsi pvala ngiyo pari, yo hambwa le tremble. Yambwa le tremble. Sha mdjo le ivumbuwa après. Sha pvo navumbwe tremble ntso isheleya. Wayambulwa le membre yambwa ari mraya ulo Farantsa, ntsudjuwa wo mraya, tsidjiyo quartier, ntsudjuwa nde membre uyo, sha hambwa tremble. Ilo tsidji tremble pare. Wangu tsidjishangaye. Tremble.